Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ заводсем хута каяҫҫӗ. Республика тӗп хули ҫавра ҫул тӗлне тата та тепӗр инвестици проектне пурнӑҫа кӗртрӗҫ. Унта малашне турбокомпрессорсем туса кӑларӗҫ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ йӗркелеме укҫа хывакансем темиҫе вырӑна та тӗпченӗ. Калӑпӑр, ку завода Мускавра е Тутарстанра уҫма пултарнӑ. Анчах та Чӑваш Ен сӗнӗвӗ инвесторсемшӗн чи илӗртӳлли те тухӑҫли пулнӑ. Пулас завод патне ҫул хывни те, ҫыхӑну хатӗрӗсене тума патшалӑх пулӑшу пани те хавхалантарнӑ вӗсене. Вара Шупашкарта тӗпленме шутланӑ. Эппин, пирӗн тӑрӑхра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ, хулапа республика хыснине налук хывни хушма тупӑш парӗ. Турбоком пӗрлешӳ ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пысӑк заводӑн пӗр пайӗ кӑна хута кайӗ-ха. Пурпӗрех палӑрмалла пысӑк ҫитӗнӳ ку. Ҫӗнӗ хатӗрсене автомобиль кӑларакансем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Турбоком вара тимӗр шӑратнинчен пуҫласа хатӗр тавар калӑплас таранах хӑй тӑвать. Ҫакӑ производствӑна тӑкаксемсӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать. Республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин Чӑваш Енре ҫакнашкал пӗрлешӳсене яланах ҫул уҫӑ терӗ. Халӗ Шупашкарти индустри паркӗнче виҫӗ пӗрлешӳ ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен шучӗ вунна ҫитмелле. Пурӗ вара 600 ҫынна тупӑшлӑ ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ кунта. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.